Ano, 3 page tayo. Healthy 1 tayo dito. Tapos yung Ah, isa, late bakit? na. Late na sa trabaho yung isa. Oh, lahat na. Hindi ko na alam ni reason eh. Ewan ko. Ay na, 9 minutes na ako late. Ay, bisa nyo. Ano to? Mag-early break Oh, ready ako? na daw, ready na daw, ready na daw, ready Mag-online na. daw si Primo sa Acre. Okay. G, galaw na, galaw na, galaw na. Galaw na, galaw na, galaw na, galaw. Tara. Galaw na, galaw na. Huwag kayo akit ha, huwag kayo akit ha. OTW lang si out. Kanya party si out. Ngayon na, may tore na doon sa may gawin ng Getly. Nasa harap na. May tower ha, may tower May dito tower, guys ha. Tara. Dalawang tower ah. Outside. Tara, pasok tayo. Tara, pasok tayo. Net. Panet ako, panet. Ayo, dito ha. Neneng buhag. Okay. Swing kayo sa likod. Eto, tuka. Towers ha. Tuka. Di ba lang iba ha? Patay, next. Ergale, guys. One dot sila dito. Next pa. Artemis, habol tayo. Milis. Paano? Spinsless net blow ha. Patay, next. Buto. Okay, mili. Dikit sa akin ha. Eto tayo. Ito pa, meron pa dito. Ranger. Neted, spinsless net blow ha. Guys ha. Patay, next. Rukia. Spinsless net blow ha. AOE, bomba guys. 3, 2, 1, tata. Bomba. Kaya ba? Dropping. Pasabi. Ito to. Wag yan. Ito to. Tita Gray. Panet. Ranger yan. Patay. Next tayo. Habol tayo. Kain. Pidora. Guys, kain. Next tayo. Down. Card. Kain. Down. I Mighty Mouse, guys. Guys, I Mighty Mouse. Next. Kimidman, guys. Dropping ah. Patay. Next. Ito. Spec. Habol. Swarm new spec. Swarm new. Habol. Patay. Next. Paubos na. Tayo. Ito. Neneng busag. Next. Ito pa, control place. Space slice. Ito, spec pa. Bilis. Swarm nyo yung spec, guys. Swarm. Down. Bomba lahat. Apa, Patay. down. Next. Titanium. Oh, ito, next. Down. Control place, guys. Control place. Next. Down. 3, 2, 1, tata. Palo lahat kay mid. Down. Ayaw bad. Okay, palo lang. Down. Next. Ito. Wala, nagtatakbuhan na. Gigi, ubos. Tara, habol. Araw mo. Dodge. Habol. Next. Reset. Ito, reset. Last game ko na. Gigi, patay mo. Out na tayo. HQ. Ilang kayo? 26. Tapos, HQ. Na di na naman ako namatay. Ako namatay ako 2 beses. Kulit ng control place palaging contain sa akin eh. Ay restrain eh. Isang beses na ako mag-develop. Hindi kita mahil. Ayaw na. Magluluto na ako guys. GG's na. Magluluto na Mamamawin ako. ko na. Thank you, guys. Tangina nyo. Okay na yun, na-wrong set na ako eh. Microphone nyo na.